Bonn ane 2025, tou bann fami morisien e fami rodrige. Bonswar zot tou e bonswar lagrann fami Lotover. Bienveni pou nou premie tiraz 2025 avek Lotover so Big Win Vandredi. Big Win Vandredi garanti pe peye bank sek zordi. E dan panie, ena minimum 1 milion roupi ki kapav pou ou zordi. Bon, nou large san pli tarde. Bonn sans zot tou. Tiraz deroule sou sipervizion bann ofisie GRA, ofisie polis de jeu e bann ofisiel Lototek. Bonswar zot tou e bonn ane. Lotover terminn 2024 an bote, vouzot, avek 21 gagnan ki partaz 3 milion roupi. Zoli net. Aster la, nou atann nou premie boul, kisannla so sans pou porte, nou dekouver li ansam. Premie boul, nimero 22, zoli nimero. Ala bann zwer Hot Picks koumans sote pile avek sa nimero la, kom first number drawn dan Lotover so Hot Picks. Deziem nimero pe koste, nou get enn kout, nimero 7. Nouvo lane kapav lasans pou tourn an ou faver, me Lotover pou touzour garanti peye sak tiraz. Trwaziem boul koste, nimero 9. Get bien, trwaziem boul, se nimero 9, Big Win. Mem kan personn pa gagn set bon nimero, li partaze avek sis bon nimero. Katriem boul, se nimero 25. Pou pa rat ou sans mardi ek vandredi, mie vo ou fini zwe an avans avek tiraz miltip. Sinkiem nimero koste, nou atann li ansam, li pe vini, boul la pe tourne, masinn la pe tourne, ala li vini. Nimero 13, res zis de boul pou tire ankor, me avek deza kat bon nimero, ou sir enn ti pitay pare dan pos. Ala nou siziem boul, bann kamarad, se nimero 27. Bann ki deza ena sis bon nimero pe koumans met dan porte pou kontign fete. Me atansion, setiem boul pe koste, ala li la, se nimero 1. Ala tou le set bon nimero tiraz zordi lor ou lekran. Rezilta tiraz vandredi 3 zanvie 2025 an lord asandan. Nimero 1, nimero 7, nimero 9, nimero 13, nimero 22, nimero 25 e nimero 27. Nou Big Win peye bank sek fer ankor 24 gran gagnan ki partaz Big Win. Sakenn gagn 53 178 roupi. Lotover fer zot refer net. Lotover, aster li de fwa par semenn, Big Win mardi e Big Win vandredi, ki vedir ena de loportinite gagn Big Win peye bank sek sak vandredi e sak mardi. Prosin randevou Lotover pou mardi 7 zanvie. Mo dir zot bonn sans, bonn ane 2025 e orevwar. Ciao, ciao. Lotover, nou refer.